Anguttara Nikāya, Catukka Nipāta Pāli, Puññābhitandavagga masaṅgo Bhojanasuttaṃ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddallamāno dāyako paṭiggahakānaṃ cattāri ṭhānāni dehati. Katamāni cattāri? Āyuṃ dehati, vaṇṇaṃ dehati, sukhaṃ dehati, balaṃ dehati. Āyuṃ kho pana datvā āyussa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddallamāno dāyako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni dehatīti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena ācikkhissa dadāti bhojanaṃ, cattāri ṭhānāni anuppavissanti, āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. အမှတ်စဉ် 10 ဂိဟသာမိစိသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Catuhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gahasāmīcipaṭipaddaṃ paṭipanno hoti, yasso paṭilabhīnaṃ saṅkhātaṃ vacanikaṃ. Katamehi catuhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ pasupaṭipanno hoti cīvarena. Bhikkhusaṅghaṃ pasupaṭipanno hoti piṇḍapātena. Bhikkhusaṅghaṃ pasupaṭipanno hoti senāsanena. Bhikkhusaṅghaṃ pasupaṭipanno hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catuhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gahasāmīcipaṭipaddaṃ paṭipanno hoti, yasso paṭilabhīnaṃ saṅkhātaṃ vacanikaṃti. Gahasāmīcipaṭipaddaṃ paṭipadaṃ paṭibujjhanti paṇḍitā samāgate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Saggesu kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna paṭiggaṇhanti. Dasamaṃ. Puññābhisandavaggo paṭhamo. Dasuttānaṃ. Dve puññābhisandā dve ca saṃvassā samājīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gahasāmīcīti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။